Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv yog Paj Xyooj, kuv yuav muab tus me nyuam ntxhais no hais na. Tus me nyuam ntxhais no yog kuv ib tug niam hluas xeeb txheeb niam txiv ib plab nqi yug kiag los li. Nws nyob nram tias Mus Tab xeem Tse Laj li, nws lub npe hu ua Ntxawm. Yog hais tias nej leej twg pom tus me nyuam ntxhais no, thov nej pab nrog kuv form rau txhua txhua lub tsheej, tsis hais Vision, QQ, Zalo, Facebook. Thov nej pab form mus txhua nrho na, vim rau qhov tias tus me nyuam ntxhais no nws ntxeev siab, nws lub piv khaus, nws khaus rau nws tus txiv laus kiag xwb, nrhiav ntxiab qhuav pim rau nws txiv uas nws tus txiv laus ua. Saib nws tus neeg kuj zoo nkauj thiab ntxim hlub kawg, mus txog qhov twg luag yeej nyiam kawg. Tab sis mas nws lub piv khaus tshaj na, nws tus txiv laus los xij txawj tsoob nws, nws mus yuav nws tus txiv laus lawm. Nws tus txiv laus twb tsis hais tias kem nws tus txiv laus xeeb txheeb nws tus txiv laus kiag, nws tus niam laus ko thiaj xeeb txheeb ib plab nqi yug kiag rov tas tuam ntuj los tus niam laus kiag. Kuv thov nej yog tias leej twg pom lub sij pheej no tau pab form rau txhua txhua lub tsheej, kuv ua tsaug ntau.